caro paretongan bisnis terbaru tu. Pakai buku virtual. Penjualan chip 3 juta. Tap. Total keseluruhan penghasilan setelah Lebaran, 19.250.035 rupiah. Pengeluaran zakat fitrah 40.000. Hutang tidak ada, 0 rupiah. Piutang tidak ada, 0 rupiah. Ha, ndak ka ado urang ka minjam-minjam pitih ko, ndak bisa. Tutup buku untuk setelah Lebaran, mulai catatan bulan Juni, ndak ado peminjam. Itu pintu rumah. Pintu rumah tu buka. Ado yang minum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuaklah, Cik Ru. Heh, Bos Gindo. Tutuiklah buku ko lai ko mah. Ko pucuak dicinta, lah pucuak nan tibo ko namo e. Masuaklah. Kalau mancaliak muko e, ka minjam pitih bantuak ko mah. Sehat, Bos? Alhamdulillah. Ako manga lo rencana bayam kamari ko? Tapi pai barayo, Bos. Agak barayo ka rumah Bos ndak buliah doh? Rayo lah expire. THR ge lah abih. Oh, kue masih banyak? Ha. Main cokok-cokok se. Iko ko siso e ko. Untuak 2 bulan ka datang ko, untuak minum kopi. Baretong bana duit Bos apak deh. Main sosoh se mah. Iko untuak liko tangah malam. Iko untuak kini manjalang magarib. Liko urang kayo yo. Kopi ko untuak kini, ndak untuak ko malam. Minum ciek lai lu. Madar kamu mah. Kamu sosoh juga baliak. Bawa, bawa, bawa pulang. Tu berang. Indak mantur doh. To the point falling the sky salah kini ko. Sabana no tujuan kamari, kalau ka manandian, pai lah jauah. Mau reko, sa. Ado proyek, cek. Proyek? Lai ka baruntuak? Masalah untuang tu piko lah tu, Mas. Tu lah masalah e. Masalahnyo, Bos. Ikonyo. Untuak anak Korea tu. Itu lah tu. Apo bayo carito, Bos? Jadi sabananyo tujuan Baim kamari ko ka manyalang pitih. Banyak nak bolak-baliak no ateh pemain bola lai. Lah. Sabulan atau 4 bulan ko baliak ni. 10 M. 10 M. Dak ado carito ka pinjam-minjam pitih. Soal pinjam maminjam pitih untuk hari ini dan berikutnya, dan berikutnya, dan berikutnya. Nehi, tidak ada. Siang dak babi hari, malam dak babi bulan. Kawan lah pi kanu lah. Ka kandang ayam, wak. Mari minjam pitih. Kandang ayam tu pai ya. Nah, Bos, udah itu carito Bos dah ado. Caliak ado proyek Bos kandang ayam tu. Awak maagiah inspirasi ka Baim. Buliah Baim dak terbiasa untuk meminjam duit. Hah, Pak? Hah? Apo bantuak urang ka mati, nolong nampak tu? Susah. Parkir ko, Pak. Ari ujan, ah. Ayolah payah paja. Dibaok dek awak pai mancaliak usaho, untuak bagian inspirasi bausaho, mailang. Kama tadi? Dibaok urang mancaliak usaho, ilang. Saci tadi, Bos. Tu Malaysia nan baik lai. Liek dek, Bos. Oh, ado carito serius nak koni tadi tu, Bos. Kalau proyek beko lah. Tu masalah apo, Bos? Masalah nyawa urang. Nyawa lo carito tadi proyek tu minjam pitih. Alo lai ko? Ado urang modal gaek bak tu. Nyo lah sasak tu. Ado nyo caliaknyo. Dari den tanyo, Bos. Atu caknyo aniang sajo. Apo lo buangnyo den? I don't care. Jiko tajadi manga-manga, awak je nan kanai, tukang mah. Picayo, Bos, Pak. Fotonyo. Bara melokan, eh? Ko barek masalah ko, Bos. Ko kalau mancaliak Honda-nyo sakitaran sajuta lai ko. Pitih sajuta tu manga-manga tu doh. Polisi kato polisi, ko ado ndak sato, ado ndak sato lah. Ah, capek se lah urus lah, pelokan lah. Pelokan ko pitih, ha. Ha, picik pitih ko, ha. Ha, lah. Bawa ayo pai lah. Ayo, jan sampai mati sinan lo ya. Pitih sajuta, apak tu 500, jadi mati. Bapak, kopi, Pak, bawa Honda tu berhenti. Ini ada kecil, ah. Bawa berhenti. Honda ko. Stop. Ayo, jalan, ah. Eh, sakik kapalo den. Banyak nah pitih kalua. Alun urang minjam lai. Dulu urang mintak THR. Alah tigo kali lai ka rumah. 5 juta lo pitih den abih. Ah, iyolah telepon ko. Eh, lamo lo angkek, eh. Eh, Gindo. Eh, Sugeng Musang. Aden lo Gindo Saben Musang. Eh, Gindo nabi awak. Apa kabar? Alhamdulillah, Gindo. Sehat. Wah, bisa le mangkek telepon lah. Tumben Gindo manelepon ko. Ah, kaba kini ko? Eh, indak, anu, eh. Ado-ado se pengeluaran kini. Nan urang ka minjam pitih, untuang den ndak takicuah dah. Ah, jadi pengeluaran den kini ko lah 1.040.000. Ah, baa kaba Bos Sugeng kini, bara keuntungan Bos Sugeng? Itu bana tadi mano-mano santa Gindo ah. Alah 5 juta pitih den kalua. Hah? 5 juta? Ai lah boros bana, bilo ka kayo, ndak ka takaja kayo den bantuak iko doh. Ado urang, jadi urang lah gaek. Alah sasangok, ado ki awak lah nyo baranti, kalau ndak 40.000 pengeluaran. Ado lo yang ka minjam ka Gindo sajuta. Si Baim. Yo, alah Gindo. Baru bana si Baim baru tampek den santa ko ah. Hah? Dari tampek Sugeng nyo? Ah, tu ban ndak Sugeng agiah pitih. Baa lo ka den pinjaman. Paja den salah rumah den. Lupo lo den Saben ka si Baim, Gindo. Paja tu bonda ndak pandai tu. Pakak iyo lo, bisu iyo lo paja tu. Oi lah sabana cilako, urang gaek ndak pandai baonda. Bisu iyo, pakak iyo pulo. Nan kini Gindo, rela lah pitih Gindo tu. Gilo lo Gindo baamal lai. Aden iyo Gindo. Banyak urang manyalang ka den. Ah, lupo je den lai. Rela je. Apo itu, Wak? Ah, iyolah tu. Ilang muden Cik Sugeng. Tapi den ko, nasib Baim ko, ayo den rame-rame ka sudah. Kicik tu onda rusak, urang ndak pandai baonda. Eh, nak takicuah. Aden lo dikatai-katai. Ati lah Gindo den.